Pues awe nos ta bay cas, manera mi ta bisa personalmente cu sentimiento, a pesar cu ta tin un par di cos mahos a pasa, atrobe pa haya cu señora Rutlin Lindor a ataca mi tata, sa di unda el a bin ni pakico, señora Stephanie Zievinger ta yama nos pa sinberguensa, pero pone esey un banda, mi ta bay cas cu un curason cu hopi speransa y consenshi limpi, pasobra nos ta para na e banda corecto di historia y e fe y confiansa cu e ley di Reino Hoffa no ta bay bira un realidad. Por ehèmpel, ami a firma un bestuurlijk akkoord aña pasá, un dokumento di tres página. Ami a firm'é. E ta un intenshon di partidonan pa bai negoshá. Ke meta manera, por ehèmpel, mi ke kumpra bo outo òf un kas. Bo ta firma un letter of intent ku nos ta bisa nos ta negoshá pa mi kumpra bo kas. Nos ta bai sinta despues di esei, nos ta bai negoshá. Pero e letter of intent ta mara nos, pasobra si nos no sali afó, por ehèmpel, riba e preis, No tin benta, no tin compra. Des esey es e documento ta cu ami a firma aña pasa. Anto e tabata manera un intencion di partidonan, nos tin documentonan, pruebanan di profesornan di ley cu ta bisa cu no ta algo cu ta mara partidonan, e no ta bindend. Dus nos ta bay den negociacion, nos ta cuminsa negocia, anto na final bo ta exigi un prijs mucho halto, anto cu mi no por paga of banco no ta financia mi, mi tin cu bisa bo sorry, nos ta keda mes bon amigo, pero E no a bai dor. Meskos ku esaki, bo ta bai e akuerdo di aña pasá tabata pa nos kunsa negoshá. Si nos yega na otro, nos tin un deal. Si nos no yega na otro, nos no tin un deal. Pero nos no ta mará na dje. E ora nos a despues di esei nos a kunsa negoshá pa mira si nos yega na otro. Lamentablemente nos a sali for e gobièrnu 28 di mart i e gobièrnu nobo a kontinuá. Nan tabata den parlamento ainda 4 di yüli, anto mi ta kòrda minister Eman a bisa nos falta tres punto pa negoshá. Pero ya caba e ambtenaarnan cu ta esuna cu nos a, e profesionalnan cu nos a usa tambe, ya nan a caba cu nan trabou. E tres puntonan aki ta bay wordo negosha riba nivel di gobierno, bestuurlijk niveau. Anto mi di cu meneer Eman, por fabor, firme, por fabor, sea firme y duro cu e hulandesnan, paso bo tin cu ta firme y duro cu e hulandesnan pa bo haya loke bo kier. Ke men, si abo kier, defende. Loke nos a pidi gobierno na final ta, bay bek mesa. Bai bek mesa ku Hulanda, sigui negoshá. Bo ta na tempu ainda, nos no ta lat. Bai bek mesa, sigui negoshá i purba yega na un mihó deal pa Aruba. I si nos mester yuda den algu, nos ta dispuesto pa yuda. Por ehèmpel, m'a pasa den komo prome minister, mi por bisa, p'esei mi por bis'é, si parlamento pasa un moshon, bisa gobièrnu, bo sa kiko, nos ke pa bo sigui negoshá, Hulanda mester risibí bo. Hulanda por bisa bo, no, mi no ta bai hasié, mester hasié. M'a pasa den. Dus awe nos a bin pa yuda gobierno pa por sigui na mesa cu Hulanda. Nos tin e hecho cu e sindicato, djes tres sindicatonan a uni den un carta pa nan pone nan ponencia dilanti. Mi ta felicita sindicatonan pa cu esaki. Mi ta kere cu e ta mustra hopi curashi y balentia. Mi ta kere cu miembronan di e sindicatonan aki por ta hopi orguyoso di nan lidernan sindical cu ta para y para pa algo asina importante y fundamental den bienestar di e miembronan. Y awe nos a scucha tambe por ehempel un parlamentario Mike de Meza cu ta totalmente contra E lei di Reino aki tin mas ku mi sa ku no ta di akuerdo. Mi a skucha tambe parlamentarionan manera Bermudez i si mi no ta hera Kelly ku a bisa ku awe nos no a bin pa vota riba nada, nos no ta kla ainda, esei ke men nan no ta duna consensus tampoko na dje.